Хуабэвэхым къэзыжыхьыр е зыгуэрым игъэщтащ, е хъыбарыфӏ къытхуэзыхьщ. Сыщыцӏыкӏум ди анэм и гъуджэ закъуэр сӏэщӏэкъутат. Сыкъэшынэжри, къутахуэм мазэ енкӏэ згъэпщкӏуат. Зыкъэзумысыжа иужькӏэ къызжиӏауэ щытар сщыгъупщэкъым. Пэжыр занщӏэу жыпӏам нэхъыфӏт, си къуэ цӏыкӏу. Уи гум бгъэву ибгъэлъа пцӏым нэхърэ. Плъагъурэ, пэжри пцӏыми укъауӏэф, ауэ пэжыр псынэпсым хуэдэщ. Щӏыӏэми къабзэщ. Мыдрейр псыпцӏэщ, нэхъ куу хъухукӏэ нэхъри ущӏелъафэ, икӏи къыхэкӏыжыгъуейщ. Си адэм уафэм сабэ дрипхъеинущ. Абы жиӏат мы кхъуэщыныр и адэжьым и фэеплъу. Тӏэкӏурэ сриджэгун къэсщтауэ арат, ауэ мыгъуэ. Иджы ар щыкъуейщ, ауэ зыри къэхъуакъым. Адэр къызэрыгубжьынур. Пэжыр зи гъуазэм насыпыр и гъуэгущ. Сыт жысӏэнур жыпӏэу уи гур умыгъэпӏейтей. Къутахуэр уелӏалӏэкӏэ пхуэщӏыжынукъым, ауэ кхъуэщыныщӏэ пщӏы мэхъу. Япэм сщӏа кхъуэщыныр къурш гъуэгум нэхърэ нэхъ къуаншэбыншэт, ауэ псы къыдэжтэкъым. Мыр? Жьым игъэвуун щхьэкӏэ, псы ипкӏэмэ, уэрэд жиӏэнущ, къутэмэ, бзу цӏыкӏухэм псы ефапӏэ яхуэхъунущ. Ятӏэм къыхэщӏыкӏа псори гува-щӏэхами щӏым хыхьэжынущ. Мыр аргуэру скъутэмэ-щэ, сыт итӏанэ сщӏыжынур? Иджыри зэ пщӏыжынущ, ауэ зэгъащӏэ, Гуащэ. Ятӏэгъуэ къэзыгъэӏурыщӏэфыр зи ӏэ фӏей ищӏыжыну мышынэрщ.